Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantāti. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Isantā santacittā tisaraṇa saraṇā etha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā yāvatā sabbakāla ete āyunto devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ kammehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanapissa lokassa devā rakkhantu sabbadā saddhi hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā agganito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assamigha goṇa kukkura ahi vicchikā maṇisappa bhīti acchataraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā sabbe ārakkhā gaṇantu. Etena saccavajjena hotu te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā bhayā rogā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitapariyantaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā taṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ buddhe yo khalito doso yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthuṃ ratanaṃ buddhasamaṃ natthi. Tasmā sotthī bhavantu me. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahatiṃ vijekvā sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitapariyantaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā taṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammaṃ ca dvividhaṃ varaṃ. Dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthuṃ ratanaṃ dhammasamaṃ natthi. Tasmā sotthī bhavantu me. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitapariyantaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca tividhottamaṃ. Saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamā natthi. Tasmā sotthī bhavantu me. Saṅgho visuddho varadakkhaṇīyo. Santindriyo guṇehi nekehi samaddipatto. Anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Vaṇṇagandhaguṇopetā. Etaṃ kusumasantati. Pūjayāmi munindassa. Sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena. Puññena mettena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyati yathā idaṃ me. Kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Ghanasārapadīpena. Dīpenātmaddanssinā. Tilokadīpaṃ sambuddha. Pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāya vadanaṃ. Anantaguṇagandhinā. Sugandhināhaṃ gandhena. Pūjayāmi tathāgataṃ. Buddhaṃ dhammaṃ ca saṅghaṃ. Sugatānubhāvā dhātavo dhātugabbe. Laṅkāya jambudīpe. Idha sapuravare nāgaloke ca thūpe. Sabbe buddhassa bimbe. Sakaladasādise kesalomādidhātu vande. Sabbepi buddhaṃ dasabalatanujanaṃ. Bodhicetiyaṃ namāmi. Vandāmi cetiyaṃ sabba. Sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā. Sāririkadhātu mahābodhi. Buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va. Sabbārivijayaṃ gatā. Patto sabbayuttaṃ sattā. Vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime hete mahābodhi. Lokanāthena pūjitā. Ahaṃ pīṭhe namassāmi. Bodhirājā namatthu te. Bodhirājā namatthu te. Bodhirājā namatthu te. Bodhirājā namatthu te. Dhammodakena sattānaṃ pāpamalavisodakaṃ. Pāniyānāmi pūjemi. Lokanāthaṃ dayālayaṃ. Pasanaṃ sītalaṃ suddhaṃ. Pānīyaṃ madhuraṃ imaṃ. Pūjaye pūjanīyassa. Lokanāthassa tādino. Ojavantaṃ rasavantaṃ gilānapaccayam imaṃ pūjemi. Lokanāthassa sambuddhassa mahesino imehi annapānehi sugandhidīpadhūpādikehi ca pūjemi sammāsambuddhaṃ nibbānaṃ sukhaṃ siddhiyā. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayo khama me bhante. Bhūripayyo tathāgataṃ dānaṃ sīlañca bhāvanā paṭipatā anumodanā veyyāvacca pañca ca desanā sati diṭṭhi ujū. Etena saccavajjena hotu te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā bhayā rogā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṃ maṅgaladvādasahi cintayuṃ so sadevatā sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca katapuññatā kālena dhamma dhammassavanaṃ. Etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā. Samaṇānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā. Etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca. Ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca. Etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi. Cittaṃ yassa na kampati. Asokaṃ virajaṃ khemaṃ. Etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna. Sabbatthamaparājitā. Sabbattha sotthiṃ gacchanti. Tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena. Sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena. Sabbadukkhā bhayā rogā vinassatu. Etena saccavajjena. Hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu. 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 Ratana Sutta. Koṭisatasahassesu. Cakkavāḷesu devatā. Yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti. Yañca Vesāliyaṃ pure. Rogāmanussadubbhikkaṃ. Sambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ. Khippamantaradhāpesi. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni. Bhummāni vā yāni va antalikkhe. Sabbeva bhūtā sumanā bhavantu. Athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe. Mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā. Saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ. Na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ. Yadaggañca sakyamunī samāhito. Na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ. Samādhimānantarikaññamāhu. Samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā. Cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena. Nikkāmino gotamasāsanamhi. Te pattipattā amataṃ vigayha. Laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā. Catubbhi vātehi asampakampiyo. Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi. Yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti. Gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te honti bhusappamattā. Na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya. Tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca. Sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto. Cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ. Kāyena vācā uda cetasā vā. Abhabbo so tassa paṭicchadāya. Abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge. Gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe. Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi. Nibbānagāmi paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo. Anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ. Virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avaruḷhichandā. Nibbanti dhīrā yadahaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni. Bhummāni vā yāni va antalikkhe. Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ. Buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni. Bhummāni vā yāni va antalikkhe. Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ. Dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni. Bhummāni vā yāni va antalikkhe. Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ. Saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena. Hotu te hotu sabbadā. Etena saccavajjena. Sabbadukkhā bhayā rogā vinassatu. Etena saccavajjena. Hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Mettasuttaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Yahi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. So kho ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na taṃ hudaṃ samakare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye kiñci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaro nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hontu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā bhayārogā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Kassapabojjhaṅga. Yaṃ mahākassapo thero sutvā tasmiṃ khaṇe eva. Yaṃ mahākassapathero parittaṃ munisantika sutvā tasmiṃ khaṇe eva. Ahosi nirupaddavo bojjhaṅgā bajjhaṅgabalasaṃyuttā. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veṇuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pīpalī guhāyaṃ viharati ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho bhagavā seyyasamaya paṭisallānvuṭṭhito yenāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññette āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca. Kacci te Kassapa khamanīyā kacci yāpanīyā kacci dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti. Paṭikkammosānaṃ payyāyati no abhikkammoti. Na me bhante khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ bālā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikammosānaṃ payyāyati no paṭikkammoti. Santi me Kassapa bojjhaṅgā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Phitisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Upekkhāsambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho Kassapa satta sambojjhaṅgā mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbudhāya nibbānāya saṃvattantīti. Tagga bhagavā bojjhaṅgā tagga sugatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandini. Vuṭṭhāhi ca āyasmā mahākassapo dhammā ābādhā pattāpahīnā co āyasmato mahākassapassa so ābādho ahosīti. Etena saccavajjena hotu te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā bhayā rogā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Moggallānabojjhaṅga. Moggallānopi thero yaṃ parittaṃ munisantike sutvā tasmiṃ khaṇe yeva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgaṃ balasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veṇuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭaṃ pabbate viharati. Ābādhiko hoti dukkhito ballagilāno. Atha kho bhagavā seyyathasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito yenāyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā payyaṭṭhe āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca. Kacci te moggallāna khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhavedanā paṭikkamanti, no abhikamanti. Paṭikkamosānaṃ paññāyeti, no abhikammoti. Na me bhante khamanīyaṃ, na yāpanīyaṃ, balā me dukkhavedanā, abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamosānaṃ paññāyeti, no paṭikkamoti. Saddhi me moggallāna mayā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya, nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgā kho moggallāna mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya, nibbānāya saṃvattanti. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto, bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya, nibbānāya Paññāya saṃvattanti. Vīriyasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Pītisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Samādhisambojjhaṅgo kho mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Upekkhāsambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Ime kho moggallāna sattабojjhaṅgā mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Sabbabhayabojjhaṅgā sabbasugatabojjhaṅgā ti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā mahāmoggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandini. Vuṭṭhāyi ca āyasmā mahāmoggallāno dhammā ābādhā tathā pahīno āyasmato mahāmoggallānassa so ābādho ahosīti. Etena saccavajjena hotu te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā bhayā rogā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Cundabojjhaṅgā. Bhagavā lokanātho yaṃ cundaterassa santikā sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veṇuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti dukkhito balagilāno. Atha kho āyasmā mahācundo sayanassamayaṃ paṭisallānaṃ vuṭṭhito yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahācunda bhagavā etadavoca. Paṭibandhū taṃ cundabojjhaṅgāti. Passati me bhante bojjhaṅgā. Bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katame satta satisambojjhaṅgā kho bhante. Bhagavatā sammadakkhāto. Bhāvito bahulīkato. Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Dhammavicaya sambojjhaṅgo ko moggallāna bhante. Bhagavatā sammadakkhāto. Bhāvito bahulīkato. Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Viriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto. Bhāvito bahulīkato. Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto. Bhāvito bahulīkato. Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Passaddhisambojjhaṅgo kho bhagavatā sammadakkhāto. Bahulīkato. Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto. Bhāvito bahulīkato. Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Daggacundabojjhaṅgā. Daggacundabojjhaṅgāti. Idamuvāceyya mahācundo samaniyo sattā ahosi. Vuttā hi ca bhagavantaṃ ābādhā tathāpāyino ca bhagavato. So ābādho ahosīti. Etena saccavajjena hotu te jotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā bhayā rogā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Khandhaparittaṃ. 53. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya. Yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ Asesañcāpi parissayaṃ. Ñāṇakekamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi vināseti. Parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahiṇaddhaṭṭho kālakato hoti. Atha kho sambahulā bhikkhū te bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdinsu. Ekamantaṃ nisinno kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ. Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahiṇaddhaṭṭho kālakatoti. Na nūna so bhikkhave bhikkhū cattāri ahirājkulāni mettena cittena pari sacehi so bhikkhave bhikkhū cattāri ahirājkulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahiṇaddhaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ. Erāpaṭaṃ ahirājakulaṃ. Chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ. Kaṇṇāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na ha nūna so bhikkhave bhikkhū imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pari sacehi so bhikkhave bhikkhū imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhū ahiṇaddhaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena paretuṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbe te dukkhā sabbe te bhayā sabbe te rogā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Virū Virūpakkhehi me mettā. Mettaṃ erāpathehi me. Chabyāputtehi me mettā. Mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettā. Mettaṃ dipādakehi me. Catuppadehi me mettā. Mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi. Mā maṃ hiṃsi dipādako. Mā maṃ catuppado hiṃsi. Mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā. Sabbe bhūtā ca kevalā. Sabbe bhadrāni passantu. Mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho. Appamāṇo dhammo. Appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni sirīsapāni. Ahi vicchikā satapadī. Uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā. Paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ ti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbate dukkhā sabbe te rogā sabbe te bhayā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Sādhu, sādhu, sādhu. Mettasutaṃ. Aggikkhandhūpamaṃ sutvā jātasavvena bhikkhunā assādatthāya desesi. Yaṃ parittaṃ mahāmuni sabbalokahithatthāya parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānikatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāratvāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasānisaṃsā? dvādasaṃ sukhaṃ supati. Sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati. Manussānaṃ piyo hoti. Amanussānaṃ piyo hoti. Devatā rakkhanti. Nāsaṃ aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati. Tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati. Mukhavaṇṇo vippasīdati. Asammūḷho kālaṃ